Ndaa Sankamisi nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel muhasho wa kha National Entertainment Hub hei ya mafhungo ha fheli vhathu vhashu ndi to pfufhifhadza uri vha swike hune khamusi vha kone u ḓivha zwori ndi ngani ndo ima nga u rali ndi tshi khou ṱoḓa u amba na vhone, ndi khou ṱoḓa u amba na vhone nga mafhungo a uri zwi pfala hu na hoyu muṱhannga ane ndi muṅwe wa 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 vhane vha khou leader kana vhane vha vha na dzi camp hezwiḽa zwine vhathu vha zwi vhidza uri ndi dzi camp dzedzi dzine ndi dza u thusa vhana hune khamusi vha ḓo wana vhana vha tshi khou ralo dzhiiwa vha isiwa hone nga u tou ralo. Hei vhathu vha hashu mafhungo ndi manzhi u nga ri u tshi amba wa ri zwino kha havha muhulwane hu na pride nga maanḓa khamusi wa swika hune wa ḓi vhudzisa zwa uri ai iyi pride ine havha muthu vha tou vha nayo ngeno hu uri vha khou ri vha khou disipiḽina vhana vha kona hani u disipiḽina vhana vha na pride nngafho. Ro ri tshi khou ita dziṅwe tsedzuluso ri khou lavhelesa ubva murahu ra wana uri ho ino bukuṱiwa muhulwane vho no ḓi vhuya vha bukuṱiwa lwo swika luvhili khamusi ngo omisa ṱhoho ndi ngazwo na musi vha tshi fhindula a vha na ndavha na muṅwe muthu vha sokou tou fhindula. Ndi khou zwi ambiswa nga mini hezwi ngauri muhulwane vho ḓo swika hune vha ḓo ri humbela sa NH uri ri ḓe ri vha shumele huṅwe ra ya ra vha shumela muhulwane vha swika vha badeliwa vho no fhedza u badeliwa muhulwane vha khou shavha na tshelede ri tshi vho amba navho muhulwane vha vho ri vhone a vha badeli nahone a vha tsha ṱoḓa vha vho sokou ri thina nahone thi nga badeli. Ro ḓo ṱuwa ra ḓo swika ra ya kha iṅwe ya dzi gurupu dza vhanna ra swika ra ri kha ri thusane ri khou humbela thuso ndi swike hune khamusi nda thusiwa ngauri havha muhulwane vha hone kha heyi gurupu muhulwane vha swika vha fhindula nga tshiambela vha amba nga nḓila ye vha funa ngayo zwino. Vhathu vha hashu ri kha ḓi ḓo amba haya mafhungo ngauri u nga ri hoyu muṱhannga uyu ndi muthu ane u ṱoḓa u dzula a milomoni ya vhathu, ndi vhathu vhane musi u tshi khou tevhela ubva murahu wa wana uri hu na mafhungo manzhi zwi tshi yelana na u tambudza zwi tshi yelana na u tambudza nga u tou ralo. Zwino u vhuya ra tou swika hafha ri khou vhona uri mafhungo a hone a khou ḓi hulesa lune hu na vhaṅwe vhathu vhane vha khou robiwa kana vho no ḓi ḽiwa dzi tshelede dzavho dzine lune a vha zwiḓivhi zwa uri khamusi vha nga swika hune vha nga ita zwifhio kana ndi afhio maitele ane vha nga swika hune vha a tevhedzela kana vha nga tea u a ita. Zwino nṋe ndo vhona zwo fanela uri ri ḓi swika hune ra sevhana vhathu vhashu ri vhudzane uri hu na hezwi ngauri vha ḓo wana na vhone khamusi tshiṅwe tshifhinga vha tshi swika hune vha bvisa avho masheleni kana vha zwi ita nga u sa ḓivha tshiri. Zwino nṋe ndi khou vha vhudza vho ndi khou vha vula maṱo ndi tshi khou ri kha vha thanyele havha muhulwane ngori havha muhulwane a vha kaidziwi vha na pride a vha pfi tsha muthu a vha khakhi vha thetshelesa hoṱhe hune vha amba vha ḓo vha pfha zwori ahuna fhethu na luthihi hune vha khou swika hune vha sumbedza vha tshi khou khakha zwoṱhe zwine vha amba zwone ndi zwa vhukuma fhedzi ndi uri vhone vha dzula vha fair a vha tendi uri vhone vho khakha ndi vhathu vhane musi vha tshi amba vha vha pfha uri vha funa u ḓi ambela a vha tendi uri vho khakha na luthihi zwino ndi vhaṅwe vha vhathu vhane vha na khani nga maanḓa ende vha pfha uri ahuna ane anga vha ita tshithu ndo ri ndi tshi tevhela murahu nda wana uri hu ḓivha na vhaṅwe vha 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 vhathu vho no ḓi swika hune vha vhudzwa upfhi kha vha ye hune vha ya ndi uri vha fhindula upfhi kha vha ye hune vha ya lune zwi vha i nḓila i si ya vhuḓi. Mbudziso ya vha ya uri vha kona hani u disipiḽina vhana vhone ngeno vhone vha si discipline vha si na mikhwa ndi havho muhulwane vhane nda khou amba ngavho zwino. Ri ḓo amba manzhi nga hazwo ngauri vhone vha sumbedzisa zwa uri vha nga si ite tshithu vha nga si kone u swika hune khamusi vha ḓo bvisa nga u tou ralo zwino vha ri hai na huna hune nda ḓo a bvisa masheleni hu uri ngeno ri tshi lavhelesa ra wana uri masheleni masheleni vha ri vha tshi tou fhiwa vha tou swika hune vho vha o vha a si avho vho to a fhiwa ngauri nṋe ndo shuma navho vhone vha vho hana khamusi wa ḓisa ngeno kha NHTV hune vha tea u a ḓisa hone zwino ndi tshi khou amba masheleni o salaho vhathu vhashu ha tovha masheleni manzhi ono tou fhira nga u tou ralo khamusi vhaṅwe no swika hune na ṱangana nazwo henefha zwi tshi khou ambiwa naho hu tshikhala kana hu kale zwi zwithu zwine a ri khou zwi amba nga u tou ralo fhedzi ntendeleni vhathu vhashu ndi ri heḽi fhungo ri ḓo ḽi fhedzisa zwavhuḓi kana ri ḓo ḽi amba zwavhuḓi nga half past 7 nga ḽa vhu raru nga dzi 15 ri ḓo vha ri tshi khou ḽi amba nga madekwana ngauri heḽi fhungo na nṋe ndo ḽi doba nda ḓi ya phanḓa naḽo hu na hune ḽa kha ḓi ya hone hune thi nga ambi ngauri a thi ri vhone vhaṋe vha tshi amba vha ri kha muthu kha ye hune a ya u tshi lavhelesa wa wana uri u bva murahu ha vha muhulwane upfhi hoyu ndi tshigevhenga. Ndi zwi ambe nga u tou ralo a thi ri kha vha ri nṋe ndi tende ndi ri ṋala dza vhathu nṋe ndi henefha hune nda khou amba ndi hone ndi khou ri kha ri ṱangane nga Ḽavhuraru nga dzi 15 vhathu vhashu ri tshi khou amba nga havha muhulwane vhane vhabebi vhaṅwe ni khou ḓi isa vhana ni sa khou kona u ḓivha uri khamusi hu na zwifhio zwi no khou ṱangana zwiṅwe zwo itea zwi no khou itea nga haningei murahu uri vha ita mini na vhana a si zwine ra ḓo zwi amba fhedzi zwine nda khou amba zwone ndi zwa uri kha vha ise vhana fhethu hune na vhone vhaṋe vha khou sala hune vha khou ita mafhungo zwi tevhelela vha zwi wana uri ngoho ngoho avha muhulwane vha na discipline na avha muhulwane vha na vhuḓifari na ngauri avha muhulwane wa to zwi lavhelesa u wana uri vha na muya wa u tambudza a vha na vhuḓifari ndi avha muhulwane vha khou amba ngavho vhane zwithu zwavho zwoṱhe vha dzula vha phanḓa a vha vhei a vha vhi murahu ndi uri vhone vha dzula vha phanḓa vha dzula vha nṱha a vha thetshelesi muṅwe muthu zwino ri khou ṱoḓa uri nga Ḽavhuraru. nga dzi 15 ri ḓo vha ri tshi khou amba nga heḽi fhungo ri ḓo wana na vhaṅwe vhane ri ḓo kona u dzhena ra ḓi vha ri khou amba ngaḽo gai hanefhaḽa kha TikTok yashu ya NHTV kha vha swike hune vha dzula vho lindela ri ḓo vha ri tshi khou ḽi amba ngori havha muhulwane u tshi thetshelesa mafhungo a si nṋe ndi ndoṱhe kana a si NHTV ine vha khou i koloda vha i yoṱhe ndi vhathu vhanzhi vhane vha khou pfala vho kolodiwa nga vha muhulwane vha soko ri a huna hune vha ḓo ya hone kha vha ye hoṱhe a huna tshine nda ḓo itiwa zwino ndi havha muhulwane vhane ri ḓo tea uri ri vhone heḽi fhungo nṋe nga dzina kha ḓi pfhi Andrew Muimbi wa muzika wa gospel hune ndi khou ri havha muhulwane ri khou tea u amba nga havho ane a ḓo vha tevhela a vha tevhele a tshi zwi ḓivha a thi khou ri vha songo tevheliwa kha vha tevheliwe vha tshi zwi ḓivha ane a ḓo ri u khou isa ṅwana kha ise ṅwana a tshi zwi ḓivha mara ngoho ndi ya uri tshiṅwe tshithu tshi ḓo itea mashudu mavhi ndi musi tshithu tshi si tshavhuḓi tshi tshi ḓo itea kha ṅwana wavho ende u tshi thetshelesa khamusi na mivhigo ya vhana vha vhana vha sumbedza uri ri khou tambudziwa not zwo tamba ngoho ri khou tambudziwa lune vhaṅwe vha vhabebi u ḓi pfha vha tshi khou vhilahela ngaḽo fhedzi heḽo a si ḽone ḽanga fhungo ḽine ri khou ḓo amba ngaḽo ndi heḽi ḽa uri ri lavhelesane na uri vha khou vha khou dzhia masheleni vha si tsha ṱoḓa u badela ende na vhone vha swike hune vha fhaṱuwa ri khou tou vha fhaṱusa uri na vhone vha swike hune vha zwi dzhiela nṱha uri arali vha pfha hu tshi pfhi ri khou ita zwikene havhaḽa muhulwane vha a fhura vha a zwifha zwino ri khou ri vha zwi ḓivhe nga u tou ralo nṋe ndo ya thiri ndo ya nḓuni.